Наңмырлығ даа кӱн полза, олғаннарның кӧңнілері уғаа чахсы полған. Прайзы ӧкеріктер. Оларның маң чох че хынығ тустары пасталыбысты. Пазох уроктар, спорт паза чайаачы кружоктары сахтапчалар. Катановтың адынаң хакас гимназиязы республикада иң кӱстіг ортымах ӱгредіг учреждениелернің пірсі полча. Аның ӱгренҷілері аймах марығларда аралазып, тирең пілістер кӧзітчелер. Хазна сыныхтағларын чахсы тудыбызып, аймах вузтарзар кіріп алчалар. Хакас гимназиязы республика пазының алынҷа хайиинда. Аннаңар Виктор Зимин олғаннарны паза ӱгретчілерні наа ӱгредіг чылында позы алғыстирға кил парған. Мындағ ӱгредіг киреенде тӱзімніг тоғынып, пӧзік чидіглерге читкен тоғынҷыларны Людмила Троякованы, Августина Аеваны паза Лилия Ахпашеваны таныхтап, аарластығ паза алғыстас пічіктер читірген. Класста нинҷе пала, ол палаларның прайзынаң тоғынчам, урок соондағы тоғыс. Ол самоподготовка, анаң ибдегі тоғыстар итчебіс анда. Анаң развивающий аймах пасха кружоктарзар, спортивный секцияларзар пастырып оларны, анаң кӧрчем, 11 классха теере, хайди олар анда ӱгренерлер анда, хайди тоозарлар, анаң хайди институтсар кіріп аларға. Наа ӱгредіг чылында хакас гимназиязында 591 олған піліс алар. Оларның аразында 270 ӱгренҷі аймахтардаң килген. Иң кічіглері, пис класстағы ӱгренҷілер, ӱс классха чарылғаннар. Прай 70 азыра пала, оларның кӧп сабазы городтаң. Кічіг паза ырах ааллардаң хакас гимназиязынзар пір ле пала кіріп алған. Чиит ӱгретчі Наталья Манчалаева тоғыс чолын пу ӱгредіг учреждениезінде пастирға ӱлӱс тӱсті. Ідӧк ол магистратураа кіріп алған. Пастағы чыл ӱгретчі полып кірдім. Ідӧк классное руководство минің, 5 Б класс, прай 46 пала. Уғаа ӧріністіг пу кӱнде, ӱлӱкӱнде, ӱлӱкӱннің прайзын алғыстапчам, пастағы кӱннің школада. Пу ох кӱн хакас гимназиязында чарыдығлығ уроктар иртірілген. Оларның пірсі — право урогы. Мында ӱгренҷілер постарының праволарынаң паза орта тудынар оңдайларынаң танысханнар.